trwają w Gdańsku Dni Kasiepści, a dziś od popełni mamy bina, jarmark Kasiepści i wiele lat przeszło, aby sprawdzić, co dobrego jest w tych namiotach, co można kupić, co zjeść, co wypić, czego się nowego dowiedzieć, jakie są nowe etnodesigny Kasiepści teraz w młodze. Maty Łapszawie z Lebaro wiele smacznych rzeczy. Jest tak, pajda ze śmelcem i z ogórkiem, no to i podstawa. Sledze w łecce, pierodzi, ruści i pierodzi z grzybą i kapustą. Kłychę, wafle, chleb oczywiście, no. Drożdżówka, kłych młodzowy, co my tyśmy, błezie, lemoniada. A jak se tu jedzą w Gdańsku, jak to smakuje ma? Myślę, że baro, bo ladzy tyły u nas jedy, przechodzą, dziękują, śmakają i są zadowolone, widać w pominach. Przybyłyśmy z koleżanką, która na chwilkę wyszła, z pracami, które reprezentują niemal wszystkie szkoły haftu kaszubskiego. Począwszy od pierwszej, czyli Wdzyckiej, poprzez Żukowo, Puck, Wejherowo, aż do szkoły gdańskiej. Czym się charakteryzuje szkoła gdańska zatem, powiedzmy? Szkoła gdańska charakteryzuje się tym, że w niej w odróżnieniu do haftu kaszubskiego tradycyjnego, czyli siedmiokolorowego przeważnie, tu występują tylko 3 odcienie koloru niebieskiego i żaden inny więcej. Elementy, ornamentyka jest zbliżona, ale nie taka sama. Natomiast tym, co najważniejsze i co odróżnia haft gdański, to jest te 3 kolory niebieskie i bardzo mocno są one kojarzone z Niderlandami i z kaflami niderlandzkimi, które w Gdańsku kiedyś bardzo były modne i pożądane. Coraz większe zainteresowanie widzimy, a zwłaszcza widzę zainteresowanie na kursach haftu kaszubskiego, który prowadzimy w Gdańskim Ośrodku Zrzeszenia. Także młodzi ludzie są coraz bardziej zainteresowani. Już dziewczyny młode nie wstydzą się chodzić w bluzeczkach, nie wiem, z kwiatkiem kaszubskim. I no, jest to bardzo budujące. Przyjechaliśmy z wyrobami z drewna, ze starego drewna, nawiązując w zasadzie do miejscowości, w której mieszkamy. Chojnic tworzymy generalnie z drewna sosny, czyli starej chojny. Zaczęło się od starej jabłonki dziadka, która pękła i to nas zainspirowało, żeby zacząć tworzyć coś właśnie z drewna. Zaczęliśmy robić świeczniczki, mamy tutaj jeszcze, zostały nam wazoniki z tej starej jabłonki i tak z czasem pomalutku zaczęliśmy, mąż przygotowywał drewno, ja zaczęłam malować jakieś tam obrazki, anioły i dopiero w którymś momencie przeszliśmy do tego naszego regionalnego folku, tych kwiateczków, które staramy się pokazać albo właśnie na świecznikach, albo są to na przykład takie większe, nie wiem, przedmioty typu właśnie zegar. Taka jest tutaj, my to nazywamy kaszubską Madonną. Doszliśmy do wniosku, skoro pochodzimy z Chojnic, pochodzimy z Kaszub, to musimy też coś jakby innego, regionalnego, ale też w innym takim wydaniu od siebie dać po prostu ludziom. Dziś można sadnąć sobie na leżaku z kasiepskim piwem, z kasiepskimi kuchama i słychać. Ci nasi kasiepscy muzyci, teraz mamy karnoludowi. Mamy próby w Straszynie, próby są 2 razy w tygodniu w szkole. Prezentujemy różne tańce ludowe, też spoza Polski. Dzisiaj zaprezentujemy tańce i polskie, i zagraniczne. Będzie to m.in. polones, a także koseder, welewetka oraz kowalczyk i jack. Tańce kaszubskie są i wolne, i szybkie. I to w sumie chyba nie ma znaczenia. To jak się ćwiczy dużo, to nie ma problemu. Zespół od 2000 roku powstał, pani Basia Biedrzycka go
jak gdyby stworzyła zespół wielopokoleniowy. Tutaj u nas tańczą i 80-latki, 70-latki, 3-latki. Także to jest w pewnym sensie ewenement i wszyscy razem byli na scenie. Wiadomo, że region kaszubski to jest nasz jak gdyby najważniejszy, więc w tym się jak gdyby specjalizujemy, ale żeby to było bardziej pikantniejsze, staramy się zrobić tak samo tańce europejskie wszystkie. Polskie, narodowe 5 oczywiście są w naszym repertuarze, ale również i wszystkie tańce, które są w naszej Europie. Ledzy chcą wiancy, w tych co ich mani, regnie naciepny, lepsi myśli ma wychlani, gdy stwóruje cyn, tak cieja, na drogam wesny dzeja. I mam nadzieję, że nie tylko Kaszebi, Gdyńszczanie, ale i turyści, którzy tu na ten długi weekend przyjechali do Gdyńska, wrócą z tą udbą, że Gdyńsk też jest kaszebści. Chcemy pokazać we Gdyńsku mieszkańcom, ale też letnikom, tym, którzy tu przejechali na długi weekend, kulturę kaszebską. I tą kulturę nie była przód i to współczesna kultura, to jak się rozwija w tych latach. Chcemy też zachęcać ludzi do poznawania kaszebskiej kultury, ale też dziejów i tego, co się dzisiaj dzieje we Gdyńsku kaszebskiego. A my jesteśmy dzisiaj na Gradowej Górze, gdzie był zaczątek pierwszy gród gdyński średniowieczny i dlatego dzisiaj taki symboliczny wywieszanie największy fanek kaszebści na najwyższym maszcie we Gdyńsku na Pomyźim. Kultura kaszebska jest bardzo bogata i tak poprawdza je to naszą historię, naszą muzykę, nasz język. Wczoraj myśmy gadali o wzornictwie na Kaszebach, które jest również bardzo ciekawe, inspirujące, co widać było po wielu dyskusjach i przykładach. Mamy kaszebską kinematografię, mamy kaszebską muzykę. Jest wielu badirów kaszebizny na różnych stegnach, czy to jest historia, czy to są socjologiczne, czy inne sprawy. Te wszystkie tematy są zebrane razem do grupy, aby w tych dniach poprawdze wiele się działo w kaszebiznie, a każdy myślę, że należy tu ta stegna, która jego jest bliższa i przyjdzie i bądź chcą razem z nami być. Łedia hełdy smujne milsi, nie dył mnie słowa, nie dył mnie słowa, nimum sosmycec. W Łebremim Gdyńskich Dniów Kaszebścich były też derający 3 dni w Arkwewnie z ledowo śpiewuje ci prowadzela Joanna Gostkowska, znany z Karnow, Dresze i Akademia Głosów Tradycji. Po 3 dniach w Arkwewniów uczestniczci po kyzele na binie cięły się nauczyciele. Semkłe przeszło, gdyże sobie je przeczytać z mojanymi nie je tak też no, zawierdzim młeża, nie je tak też no, za młeża. Łe wschłedze słońca wyjeżdżają, rybyce do swojej jadę. W Łebremim latosach Gdyńskich Dniów Kaszebścich można było też łebezrzec plenerowy wystywk Lech Bątkowski, Lech Bątkowści, jaci był na Sztrasy Grobla 1. A 3 czerwca na scenie Apteka Teatru Wybrzeże proces Franca Kawci po kaszebsku zaprezentował Teatr Zymk z Lezena, jaci wystawił dokaz w adaptacji Adama Hybla.
Slidnym elementa gdyńszych dniów kasiepścich było spotkanie łetemkle w domu Obhagena, Kaszubi w Wielkim Mieście, formy i specyfika aktywności kaszubskiej w Gdańsku. Raport pod tacim titla miał przerechtowany Kasiepści Instytut webrem projektu Etnotank.